umukobwa biboneka ko ashobora gukira kuko tugerageje kuraba arikangana n'ubuzima. Allo docteur. Oui allo? Ndi papa wa Angeli. Umwe agwarije umwana w'umukobwa ngaha. Ya, nashaka kubaza umwana wanje ameze gute? Umukobwa turamufise ari kwa muganga. Turiko turamukurikirana. Koresha ingufu zose, gerageza umwana wanje abe muzima ntapfe ndakwinginze. Ndaguha ico ari cyo cyose ushaka. Ego. Turiko dukora ibishoboka byose kugira ngo turabe ko turokora ubuzima bwiwe. Koresha ingufu zose, koresha ubuhinga bwose, amashuri yose wize. Ivyo wize byose. Gerageza ubwenge bwawe bwose ubukoreshe ariko umwana wanje arokoke ndamufisa ari umwari kinege. Hamwe yopfa. Na Jesse naco nubasigaranye kuri inose. Bishobora kugenda neza. Ego bandanye ugerageze dushiko n'amasengesho ariko gerageza umwana wanje abe muzima. Umukobwa uko ameze biboneka ko agwaye cyane, araremvye pe. Biboneka ko yagize ikibazo gikomeye cyane. Ariko turiko turagerageza. Turakubwira uko biriko biragenda. Ego wihangane biragenda neza, turafise ico cizere. Ego reka tugerageze. Sawa murakoze doctor. Sawa. Mana yanje. Mfasha umwana wanje arokoke. David. Umukobwa yaboneka ko agwaye cyane. Ariko none kubera iki ibipimo bitari ko biratwereka ingwara agwaye. Uhora umanura imwicu. Ndabizi ko ndi umunyabyaha. Ndakwinginze niba hari n'ibyaha no banarakoze. Mana yanje nyumve ntubihora umwana wanje. Urabizi ko mfise umwana umwe mana wa mana. Mana umwana umwe niwe byishimo byanje niwe ubuzima bwanje. Nambari n'amakosa yanje. Ndagusabye mana ntuyahora umwana wanje. Mana reka ikiganza cyawe gikore kuri yanje. Mana unyiritse umwana. Ndagusabye ndazigura umutabazi. Ndakwingiza no kuri nashiro mana ngo wongere unyibuke. Mana nzamuye umwana wanje mu biganza byawe. Ndakwingiza mana wambere. Ikiganza cyawe kimukoreho kimukitse. Mana ndagusabye. Nawundi bisaho kuntabara ni wewe nyine. Mana ndakuretse Angeli. Umunsi uzomukura mu bitaro nanje nzogushima. Akoze bana kubyumvise. Shiri. Ihangane. Shiri. Ibyiza n'umunezero byose dufise. Tubikesha umwana wacu. Umwana wacu twahawe n'Imana. Ari umuri kinege. Nkamwe Imana yo mudutwara. Yobidutwaye umunezero wacu wose. Ariko umenye ko ibi byose biriko biraba. Ibizovamo byaba bibi canke byiza. Abe byose uzobiharugwako.
David, uyu mukobwa ingwara arwaye ashobora kuba ingwara idasanzwe. Uyu mukobwa amenya icyo arwaye. Umva, ndindira gato ndaje. Muganga ibi ni biki? Kuri hinde ngaha. C'est l'amour. Quoi? Amarira no mubabaro bizohezwa no kumvikana ndi mu mwijima simboniyo njangaca nibuka ca gihe unsezeranya kutazonsiga ndikwiruka ayasishika nkarabiyo mvuye niyo ngiye bikananira kubivamo. Shiri, ibyo uvuga ndabyumva, ariko uko biri kose tugende nda mwana wanje ndamusaba imbabazi atarapfa. Amakosa ndayemera, ariko rero imbabazi ziwe ndazikeneye cyane. Umwana wanje ntagenda atambabariye. Dogita akira itaba akubwire ko umwana acikanye. Ibyo nibyo wari urindiriye ko biba. Amaraso yabajya abana babiri ari ku gahanga kawe, kuko nawe bayinzitizi mu rukundo rwabo bituma bisanga mu rupfu. Allo? Ubu tuvugana umwana wawe arazanzamutse, avuye muri koma. What? Ariko biboneka ko yagize ihungabana mu mutwe, ariko navyo turiko turaba ukuntu tugerageza kubitunganya. Aravuye muri koma? Ego. Wow. Shiri, umwana wacu aravuye muri koma arahembutse. Urakoze Mana. Ahubwo nyaruka twese kwa muganga tumenya. Nyaruka. Bira. Nacho tugende. Amarira no mubabaro bizohezwa no kumvikana ndi mu mwijima simboniyo njangaca nibuka ca gihe unsezeranya kutazonsiga ndikwiruka ayasishika nkarabiyo mvuye niyo ngiye bikananira kubivamo. Amour c'est quoi? Je dis, amour c'est quoi? Urukundo ni